Bayarok bahai tongbai, kaham kwrwng no tongbai bayarok, ang to kaham kwrwng no bayarok. Hai khe tinini video wngkha, lai thanai jorao chini bubagrani nuyungma eba Taj Mahal sokjakmani norok nuk khna. Hai khe social media rogo, Facebook, kwbangma platform rogo norok nuk khna chini bubagrani nuyungma eba Taj Mahal sokjakmani eba sabo soka je bubagrani nuyungmano eba Taj Mahalno sabo soka ta poito o sokjaknai manjakya kho eba romwi manya kho police rokbo. Bahai khe sokjakha, tam bagwi sokjakha, I think ang uansukmani abo chini Tiprasa rok sokya, hai khe mo wansa rokno sogwi hinwi ang believe khaio eba poito jao. Eba o je soknai borok rok dati no manjak thu, hai khe borok no dati manjagwi bono punishment rina wng thu, hai khe chini kaham kaham amswk bubagra bai tangjak eba siri sitini simi tong tongmani aswk naithokma nuyungma tei Taj Mahal abo bubagrani sompot hinjago eba aswk Tiprani naithok hinjago. Hai khe tini abo sokjakha buini bosong bai, abo bwswk se Tiprasarokni kha-o dukhu eba mokolni mwktwi yoro. Phaidi hinkhe chwng tabuk je chini bubagrani nuyungma eba Taj Mahal sokjakmani abo photo kisa nailaigena. Phaidi hinkhe chwng next update khwnalainai, abo wngkha chini Da Porotos. Bui bai kwbangma social media rogo, platform rogo phaiwi hamya bakpar chwla amtwi rok hinjago ta. Hai khe aboni bagwi tini Da Porotos platform o phaiwi eba social media o phaiwi o kok rokno bo reply ri phaikha. Phaidi hinkhe chwng tabuk Da Porotos ni khuktwi khwnawi nalaigena bo tamo sa, tamo reply ri je bono je chajakya borok rokno bo tini bini khuk bai bo tini saka, tamo saka, phaidi chwng tabuk khwnawi nalaigena. Agio a bororokno, same a bororokno bororok jephuru ani yago khomota tongo, ani yago khomota bolte Tipra Motha songchai phaidoro phuru MLA kwrwi, MDC kwrwi phuru ang nogo nokjakya, ang logi rwktharnai bororok abo. Ang sai mankha amhai bororokno, tini chini MLA babu no bo hino tabuk logi rilai tonglai. Ang bono halokni kokto sana thangliya do, bong bukhuk twi khwnakha ang. Rajniti o halok kwrwi kho. Ani mote hwnkhe ani mote hwnle ang halok baino tongo. Halok se ani jottoni kotor, ani takhuk bukhuk se jottoni kotor, aboni pore se rajniti. Kintu borokni bukhugo ang khwnakha, public rokno aboni jawab rinai, rajniti khe khe takhuk bukhuk pai thango hai, rajniti o khe takhuk bukhuk phaiya. Ar boni kokono ang sai mano. Mane ang saphuru hwnkhe rajniti o halok ta tubudi. A halok ta tubudi hinwi sanai block president, chini takhuk Abhijit Tripura, bini gana o achuk riwi ani bai Surupini Koloi no hwnkhe achuk riwi abo ani mamani bwsla no, ani buphayung no hwnwi press meet khai riwi tongo. Hwnkhe abo bichari taiya diba? Ar tei kaisa kok borok ano nukha ang press meet o bo kaisa nukha, phoning interview nukha chini takhuk Abhijit Tripura no. Paritosh Debbarma batpar, Paritosh Debbarma batpar, bo hai batpar no chwng nangya, bo hai batpar khoroksa thamphano kunu wngya samani khwnakha ang. Chini takhuk Da Abhijit no, nwng ano batpar hinphano ang nono batpar hinya, nono ang agibo hamjago, tabukbo hamjago, kha khlaio nini thani o uansukmung tongo hwnkhe nwng ekdin regret khlainai je o Paritosh Debbarma ni jarwino nwng tini Tipra Motha o sinimung mankha na hinwi nwng salsa uansukmani. Ang khlai rikha, a kokbo saya, kintu kwbangma borok nono Tipra Motha o twi khlainwi sujuk rimani tongo. Press meet khaitani achuknaio ano tabuk kulwi tongnairokni logio bahaino central jephuru YTF ni central committee khanani phuru bubagrano sao, "Paritosh tumhari taraf se char aadmi ko de do." Ang aphuru takhuk bukhukni kok jati gustini kok sao, ang jati gustino rohorya ble. Ani yakti ang selection sab sabno riba. Abo ang selection, ani yakti selection rimani Khotrojoy Reang no rio. Bo ani Tiprasa. Wngkono Surojit Mok no Ambasani no rio. Bo khoroksa Mok, bo ani Tiprasa. Chini takhuk Jinet Debbarmani mung ang prostab rogo, bo ani Tiprasa. Chini takhuk Mintu Tripurani mung ang prostab khlaio, bo ani Tiprasa. Abo hai khe charjon ni sujug rwna ba charjon no rikha. Kintu a jorao tabukni je rajnoitik guru kaham hwnwi chongjaknai rok, aphuru Mintu Tripura ni birudde kok sao, bo chwrai khu bono rajniti wngya khu aro bung ma tanmai, abo amai kwbangma, kwbangma, kwbangma. Hwnkhe tini main kok hwnkhe ang bo dolo thangnai thangya, abo borok ano sanani nangya. Bwskangni salo kebengmung mungsa kwrwi ang saimano, ang alliance partner o tongya, ang direct party hwnkhe politics hwnkhe politics no khlai sinai. Borok hai ang khlai manglak. Dopha dopha hwnwi bo phunuknai, tei rajniti bo thwngnai. A rajniti bo chwng bai chwng, abole ang manglak. Phaidi hwnkhe chwng tabuk next update khnalainai. Ang norokno miyao laithanai jorao miyao rimani chini Tiprajwk bwrwi tei wansa chwla bai Durga Puja o yak romwi berai tonglailaimani. Abo sidi o rimani amtwi khe ta wnglai sidi, wansa chwla bai ta tong sidi, hai khe chini dopha komolai kha, tai chini Tiprajwk bwrwi thwinai kha, tai tongwi manglak. Amtwi khe hinwi ang ri rima se, hai khe tini tamo nukjabukha, tini haini hai chini Tiprajwk bwrwini bwrwi Madhuri Debbarma ta, hai khe bo wngkha wansa bai kaijak paikha ta. Tini ang nugwi rimani Facebook o, hwnkhe hai khe abo tamo se sasinai tei, tei tamo se phwrwngsinai hino, tei tamo se sasinai, amtwi ta wngni khe wngo. Amtwi ta wngdi khe wngo, tei tamo se sasinai, tamo se phwrwngwi chini tai Tiprajwk rokno tamo se phwrwngwi lama kaham o tunani, tei lama kaham o bo track o himkha hwnkhe kaham wng borok rok, bo lama o himkha hwnkhe kaham eba aim nini kotor wng, abo borok saimani se tongo chini borok rok, chini Tiprajwk bwrwi rok saimani se tongo. Je wansa bai kaijakha mane nini life future paijak hinwi se saiman tongo. Hai khe tini haino hai o chini bukhuk Tiprajwk bo haino hai tini nugwi rikha chwng bo wngkha kaijagwi paikha. Kaijakmani yagulo hai khe bini future, bini life abo mwnak tei mwnagwi bini life future painai. Abo hai guarantee rio ang chini Tiprasa chwla hai maya gwnang kwrwi wansa chwla rok. Abo wngkha wansa chwla rok hwnkhe sompoti nini jaga jumi nahana bagwi, aboni bagwi se o wansa chwla rok Tiprajwk bai kaijago. Am bagwi norok carefully Tiprajwk bwrwi rok norok kaham no naidi, kaham no naiwi eba Tipra wngwi nwng Tiprasa chwla bai kaijak kha hinkhe naithogo, mwchango o chini society o. Aboni bagwi no nwng kaham hamya nwngno saiwi nahadi, hai khe nwng Tiprajwk bwrwi wngwi nwng wansa chwla bai kaijakna bagwi tamo dorkar tong, tamo se important di ba nwng bono, tamo se important di, nini mind o nwng kwbangma uansugo. Abo wngkha, bo wngkha o chwla khe gwnang, wansa rok khe gwnang hinwi se nwng kaijago. Haiya, life khe nwng jorani mote nwng uansuk di, abo future ni bagwi uansuk di, nini future, nini future wngkha nwng wansa chwla bai kaijak kha mane nini future paijak. Nwng Tiprasa chwla bai kaijak kha hinkhe nini nukhung, nini society, nini poribar, family hamwi tongnai, kaham wngwi tongnai, jug jug. Am bagwi nwng kha sidi, jora tongsani nwng bo lamao, nwng bo lamao himkha hwnkhe ang kaham, bo lamao himya hwnkhe ang hamya. Nwngno saimandi, nwngno sidi. Haikhe ang belai khe mokolni mwktwi yoro, amtwi khe Tiprajwk bwrwi tei wansa chwla bai nukha hinkhe, haikhe chwng kwbangma nukha, Tiprajwk bwrwi 25 days romphrejakmani eba criminal khaijakmani abo kwbangma nukha ble chwng. Am bagwino chini Tiprajwk bwrwi rok amtwi ta wng situ hinwi ang tini sana naimani. Haikhe tini bagwi amsukno malai sinai next video o. Bye bye.